Sulai, Sulai. Ma kabi toka Sulai, un tema ku Aruba gusta masha. El a sali number un dos siman pasá, dos siman pasá si mi no tra. Den lokual ta The Hottest September. Kon ta, Ellie The Million? Ey, kon ta? Welcome! Wel, na promé lugá, bo mes sa kontento di ta bèk na Aruba, kontento di ta kinan. Wak, ami a keda den shock ora mi a sali number un ku Sulai. Sulai ta un kantika ku nos a gewoon traha riba riba vibes gewoon djis pa fun. Okay, okay, okay. Dus ora mi a wak ku e e hendenan a reageer di e manera ey sowieso mi a keda den shock y ya no ta keda nada mas pa bisa gewoon danki. Danki pa gewoon pusha mi kantika tambe. Y y danki pa pa e listen gewoon. Nice, nice, nice. Sigur, yes. Sigur, sigur, sigur. E ta un tema um, atrobe, e ta identificabel cu hopi hende. Va pone asina ki nan tambe. E ta un club track um, clean, den, den todo caso, radio friendly. Esun Exactamente, esun cu mi tin. Mi tin dirty tambe, pero ese no se por las escribir. No, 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 no. Nos ta, nos ta, nos ta keda nice. Nos ta keda nice. Ey, pero tremendo tema. So, net después di dje, bo a saca lechi. Si ese mi no tin ainda, si nos ta toke ja sabra pa prome bia. Yes. Um, uh, nan por a wak esi. So, mi ta wak ku ya kaba tin hopi hende ka share tambe. Um, no lubida riba vulnerabel tambe ku bo a saca ku winter. Vulnerabel ku winter, Ese sigur tambe ku ta si. duro. Uh. Ese tambe ta duro. Wara, si, si, si abo ku ta escuchando awor aki nan no a escucha ainda. Vulnerabel. Si, bo mester la escucha kaba. Shout out pa winter, bo mes sa. Vulnerabel. Vulnerabel ruman. Wanda, wanda, wanda. Laga nos dal un pida kinan ta medi locual ta vulnerabel di biahe. Ey. Ey, esey ta un di e releasenan sigur mas ke expone bo stem tambe en todo caso. E pida, e pida canta sigur cu si. Dus, ya. Con e link up kina bin pa locual ta vulnerabel? Vulnerabel, bo sa Winter Ta un persona cu desde cu el a wak mi, el a gewoon acerca mi y show love. Y el a bisa mi, e ta ta un di e artistanan cu bisa mi, mi ke traha cu bo y el a make it happen mesora. Master. Anto esey ta conan cu ami ta wak cu mi ta mane wow. Dus asina el a pasa eigenlijk, el a bisa mi, ey mi ta haya bo dope, ban pa bay. Y nos a make it happen. Y ban pa bay. Ki tema, e clip tambe ta hopi bon y cada den otro. Zuiver mes. Ken ta tras di e videoclip mes? John El Gallo. John El Gallo ta esun ku ta patras di e clip. Esun ku ta patras di e clip. Y el a echt, el a echt, wow, el a echt hasi el super nice. Dus. Tremendo, tremendo. Bon trabou mes pa lokual ku ta vulnerabel. Atrobe e ta bo ta wak bo bo recent releases tambe a expone diferente area den lokual ku ta abo mes komo artista. Bo tin lokual ta mas underground Elly ku nos tur konosé. Bo tin vulnerabel ku ta eigenlijk expone full un otro persona. Dus ey hopi nice mes, hopi zuiver. Ma e ke menshoná esaki promé ku bo ku bo sigui Elly pa lokual ku ta female artist nan den e scene kinan mi no por Corda un otro female artist cu a saca asina tanto cancion den aña kinan atrobe den e forma kinan tambe dus ami ta bisa como ni ke ta dus pa mi pa locual ta artista femenino den aña esey ta letterlijk ta den bo nomber ta den bo nomber ta it is what it is no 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 den serio den serio anto hopi bon trabao mes bo haci aña kinan esey nos ta bay papia mas riba djasaber si dus mi tin un par di pregunta pa locual cu ta recap tambe di binti 23. Y tambe looking forward pa binti 24. Ban sigui, ban sigui di biaha cu locual ta bo, bo otro releasenan tambe. Ma cabe haya Ding Dong hina. Ding Dong! Contame! Ay, Cari no. Ami, Cari a bisa mi, Eli, bo sa kico? Mi tin un beat. Manera bo tende, m'a pensa riba bo. Anto laga mi sa si bo ke kima algo riba dje. Mi di kuné, Mesora! Anto ya, mi a haña el e nice paso e ta den e ta den e ambiente di Pasko, e ta e ta un kos ku bo por toka ku bo famia na kas gewoon, anto sinti e e e energia ei di Pasko, e magia ei. Dus. Y nos a make it happen tambe hopi lihe. Hopi, hopi lihe. Dus, y toevallig awe nos a release ke men. Net un rato pasá. Ding dong. Na bo porta. Fresh. Bo sa ki mi gusta di Ding Dong tambe? E ta, e ta letterlijk un, un cancion cu ta identifica nos isla tambe dus. Locual cu ta e parti di production cu ta den, den nan mesun man tambe. Na, na pensa hopi bon riba nos isla. Y con pa hende den otro tambe. No solamente esey, letra tambe. Letra tambe ta bai den locual cu nos ta custumá cune tambe. Dus hopi bon cancion mes, locual ta Ding Dong. Oficialmente ta tur caminda hopi? Oficialmente bo ta haye gewoon riba YouTube. Anto ya, awor aki nan nos ta cuminsa pusha e cantica pa e ta available pa tur hende. Dus si bo drenta YouTube awor aki nan, e ta available. Sowiso riba e socials nan di Cari tambe, di mi tambe. Y ja, e ta e ta available. Tur caminda, practicamente, tur caminda. Pa esnan cu lo ke follow bo y ta prome pa sa locual cu ta bo cancionnan tambe, menciona locual cu ta bo socials di bia. Ja, bo ta haya mi riba tur socials, Elly underscore the million. Dus si ta YouTube, si ta Snapchat, si ta Instagram, Facebook, Spotify, tur cos, Elly underscore the million of Elly the million bo ta haya mi. Asinei. Asinei! Anto meisje dei pakiet pasobra bo tin un par di un par di un par di dia aki nan, wou pone asina. E tin un par di dia aki nan, Sigur ku si. I mi ta excited, bo sa, mi ta hopi excited. Dus. Bo haña algun mensahe kaba pa hey, ban ban dal un graba aki nan of of na kaminda? No, paso m'a mantené sekreto. Nan lo sa Di awo pa dilanti ku mi ta kinan. Awo ruman, esaki ta skuchando Cool FM. Ayo, e telefon ta Dus kuminsá ringa. bij deze mi ta laga sa ku Elly the Million a touch down. Mi ta yen di energia, ready pa traha. No solamente, bo sa ku artistanan ku ta konosí so, pero tambe mi ke kuminsá traha ku, ami tambe ta upcoming, right? Pero mi ke kuminsá traha tambe ku personanan ku ta kuminsando i kisas duna nan un tiki mas guia tambe di kiko ta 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 e game. Y locual tur locual ta bin cune eigenlijk. Master, master, master. Esey ta hopi great tambe, mirando cu abo tin experiencia afo tambe. Bo ta trece locual cu bo ta siñando y bo ta siña tambe locual cu esnan cu ta local, locally based en todo caso. Juist, unda mi por, te unda mi por. Dus, Tremendo, tremendo, tremendo. Sí. Eli, invita Aruba completo pa nan por sigui solicita bo cancionnan. Bo tin su like cu ta duro mes kinan. Y awor again nos tin ding nan tambe, ya cu djasabra. Nos ta continua aki di dos parti di Ay, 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 djasabra ta pica. Wel, Aruba, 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 mi ta invita bosnan tur, bo mes sa keda pendiente, sowieso mi tin hopi mas cantiganan na caminda. Danki pa e love cu bosnan ta show, danki pa e support. Brian, abo tambe, bo mes sa. Nos ta keda, keda stream, keda stream, sigur ku si, keda stream. No keda sin stream. I si bo ke tende Elly the Million ya bo sa kaba unda pa pidiele, bo ta pidiele na Cool FM. Ku Brian. Doshi amo Elly, masha masha danki pa join nos awe tardi. Nos ta kombersa bek djasabra. Djasabra. Djasabra ta un di nos guests ruman kere kos ta bai ta hot, kos ta bai ta hot. Djasabra bo ta skucha Lechi pa prome biaha. Ma e ta un, e ta un. Djasabra bo ta Djasabra bo lo sa. Hey, si ta Elly the Million hunto ku nos.